sang anai tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai ră anai lĕ ta ƀuh grăp hrơi mông. Kơ ană ƀôn sang ta lĕ anai ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, amăng tơlơi hơdip hmâo mơdai, amăng đuaĭ hyu tơkrah lan, ƀôdah lu bruă. Anŭn anai lu mơnuih tơña rai kơ mơi ayŏng adơi met wa. Hơbĭn bruă anai jing. Hiư̆m pă bruă tơ ih ñu lĕ pơdơ̆ng ƀuah tơdruă ƀu thâo ñik ñak ƀu thâo mă bruă ôh hăng Yuan pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Anŭn anai tơlơi anai kơ mơi kiăng lĕ glaĭ kơ ayŏng adơi met wa ƀôn sang anai tơjĕ. Tơlơi hơdip kơ abih bang ta anai kar kaĭ sel đôč. Kơ mơi anăn ñu đôč arăng bia čar mơi tơbiă čar rơngiao met wa. Samơ̆ pô sa mrô sa lĕ kơ bruă mă ta ană ƀôn sang ta khŏm thâo gum gôp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi gum gôp hiư̆m pă. Wơ̆t ih dŏ čar Mi, ƀôdah ih dŏ pơ čar Thái. Khă dah ih rơgơi, khă dah ih thâo tơ mơ̆. Samơ̆ mơnuih ƀu hmâo kông ngăn ôh ih đuaĭ đač mơ̆. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang rơnŭk anai lĕ arăng yua hăng tơlơi kông ngăn, sa sat hăng mă bruă. Dah ih dŏ dêh tlâo, ih hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng, ih dưi djru. Mă bruă kơ djru kơ mơnuih ayŏng adơi ring gah. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ tơlơi tôm klôm kơ mơi mơdah hăng tơlơi yơh lĕ anai abih bang. Brơi ta thâo klă. Tơlơi krŭ, tơlơi pơhiăp ta mơ̆n, anŭn ta ngă ta thâo yơh. Tơpul ta lĕ anŭn tơlơi rĭm čô ta thâo sel đôč yơh. Đă pơlông. Kah đe lĕ čưng pơđông. Yuan yua bóng đá anŭn. Ih lăng taih ƀuñ ƀu mă. Ih đuaĭ anai đuaĭ adih ih čưng ih thâo. Săp ih mŭt bơlăm ih thâo yơh. Bruă kơ đĭ čar hmâo phara ôh. Ta lŏ mơ̆ rơngiao ta kiăng ră mơ̆n kiăng ta mĕt lĕ ngă bruă. Ta kiăng hmâo phao djă phao anai pơnah Yuan tăm yơh. Samơ̆ brơi ta ih thâo. Mơ̆n tơlơi pơnah. Tơpul sa boh kơčŏk. Ih teng ñu mơ̆n. Sa ih step ñu tơlơi mă. Anŭn anai bruă ƀôn sang ta ră anai lĕ. Pơ lĕ bruă ƀôn sang. Ta mă bruă kiăng pơhơdip mơnuih plơi pla. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ôh mă bruă lĕ kiăng pơdjai ană plơi pla, djơ̆ mơ̆ lĕ mă bruă, ƀu djơ̆ mă bruă kiăng mơnuih prai ƀôn sang anŭn. Anŭn yơh kâo ƀuh ră anai lu mơnuih tơña kơ mơi hiư̆m pă mơi anŭn pơdui hơdip dah kơ brơi lĕ phao kơ mơi mơi blah Yuan anŭn bĕ. Anŭn ih ƀuh laih. Thŭn 2023 tơlơi truh 26 anŭn. Ƀơi anih Dak Lak hiư̆m pă. Kơnơ̆ng dua čô, tlâo čô đôč čơm pơnah pĕ tŏk tŏk anŭn hiư̆m pă. Arăng dưm hĭ ta mơnuih khủng bố Yuan lĕ kơ ta ih ƀuh yơh. Lŏn ta pô, hma ta pô mơ̆n. Ƀôn sang ta pô mơ̆n. Anai ngă kơ ñu ñu lĕ ta khủng bố. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, hmâo khủng bố ôh ñu. Hmâo xâm lược ôh ñu. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ƀing dŏ ƀơi Mi dih kâo dŏ pơñen Yuan pia theo dõi tơ ñu dŏ mă bruă hiư̆m pă. Đa huĭ. Ƀing ih anai mơñă tơ ñu ƀing kuñ anai hŏ. Kơ arăng lĕ ta khủng bố, arăng ƀu djru ta ôh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă anŭn. Ñu djơ̆ sa jơlan mơ̆. Abih bang bruă tơ kơ ƀuh, tơ kơ mơi thâo. Tơlơi khủng bố Yuan kơ lĕ. Wơ̆t ih dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t Việt Nam, ih hmâo huĭ kơ ñu. Khủng bố ñu lĕ. Tơdah nao amăng tơlơi keh kal djơ̆ anŭn tăm hiư̆m pă. Khủng bố hiư̆m pă pia amăng danh sách khủng bố anŭn hiư̆m pă yap. Khủng bố lĕ ñu. Ih mơ̆ng anih lŏn čar ih pô, sang anŏ lŏn plơi pla tơpơngư tơpôn. Ta nao pơ miền Hà Nội ñu dih. Ih djă phao, nao pơnah ƀing anih khu. Pô phao kơđông, pô phao ñu dih, pơnah ƀôn sang ñu dih. Arăng yap khủng bố anŭn. Pơ anai sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô yơh. Mơ̆ng arăng lĕ khủng bố ta huĭ tơ mơ̆ ta. Anŭn kâo tơ mơ̆n hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŏ plơi pla ta dŏ pơ čar Mi dih. Tăp năng dŏ plơi pla hrăm đại học kơ đa, bác sĩ mơ̆ đa. Ƀu thâo krăn dŏ arăng pia khủng bố, yua kơ ñu ƀu hrăm ôh tơlơi phiăn. Luật anŭn ñu ƀu thâo, Jrai ta lĕ tơlơi phiăn Yuan yua luật anŭn. Luật quốc gia anŭn, luật an ninh anai, luật nhân dân anai. Ñu mơ̆ng pih. Yua anŭn ta thâo ƀuh ôh, ta hmư̆ mă rai hiăp ta huĭ, ta ƀu kiăng lăng ôh, ƀu kiăng hrăm ôh. Yua tơ anŭn ta ƀu thâo či kiăng prŏ met wa. Anŭn ta ih ƀuh mơ̆ng blŏng mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ anŭn. Ƀing gơ̆ ayŏng adơi ta dŏ pơ dih kơ ƀiă anŭn. Găp sapăn čô ƀu yua ôh. Ngă pơjơbâo čô anŭn tăm yơh. Hơri pơpơnah pơdjai găp ñu Yuan, anŭn ta ñu thâo. Yuan ñu ƀu huĭ ôh tơlơi anŭn. Ñu djai, ñu djai, ñu huĭ kơ tơlơi arăng mơ̆ng ting tơ ñu anŭn ñu huĭ. Ih ƀuh yơh. Hă anai kang ih pơdjai kơ ñu hiư̆m pă. Găp dua čô kơtang ñu lĕ ih khủng bố, kơtang ñu mă lŏn ih, ih ƀuh yơh. Samơ̆ Jrai đăm pĕp pơpăp đăm ih huĭ. Đa kâo kla abih kâo. Đa 70 thŭn huĭ kơ djai mơ̆n. 80 thŭn huĭ kơ djai mơ̆n. Đa lĕ anăm lĕ ta bruă anai, arăng lĕ ta khủng bố, Mi ƀu djru ta ôh. Mi ñu hưt hă. Mi ñu mơ̆ hưt kơ dlăng mơ̆ hlâo ñu pơdjai ta ƀu djru ta. Arăng ƀu djru ta, ƀu djru yua arăng lĕ ta khủng bố ôh. Arăng ƀu djru ta yua Dega ƀôn sang ta ƀu thâo gum gôp. Pơngă khua, pơdjơ̆ dăng pô, pơđĭ dăng pô. Ih ƀuh ană ƀôn sang ta anai. Tui kâo sem dlăng pơ Thái, wơ̆t pơ Mi, ƀuh pơ Phara lăm mơ̆n ai ñu. Wơ̆t Việt Nam dih. Wơ̆t Việt Nam ih ƀuh kơnuih ană ƀôn sang, plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ lĕ ngă bruă Yuan tăm Yuan brơi kơ ñu mă bruă kơ riâo kơčŏk hă. Brơi ñu tŏk ĕp yă hă. Bruă kơ ñu. Hơget ñu ngă mtĕ mtŏk, tăm ih lông ñu mtĕ mtăn ta hrăng lă sôm ƀơi dong. Rơbiăt nĭ nŏ tăm pơđĭ pô. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah tơlơi đaŏ kơ ñu ngă. Tơlơi đaŏ mơ̆ ngă mục sư teng tong tăm yơh. Pơđĭ lăng pô. Yua anŭn yơh kơ pih păng bruă ta ƀuh lĕ. Ñu ƀu thâo kơmpŭ ôh, kơ ană ƀôn sang thâo kơmpŭ kơ ñu pô đôč. Čah lĕ ngă mục sư kiăng ƀang prong. Kiăng bơni lu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua ñu kơ gŏp pơhil lăng gŏp pơngĕ mơngŏ ƀah ñu lĕ ƀu lĕ tơlơi đaŏ Yêsu ñu lĕ ƀah ñu. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu hmâo Yêsu hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi pơmĭn gơ̆t hưp kơ bơni arăng hưp kơ prăk. Pơđĭ kơ pô. Tơlơi bruă ñu anŭn. Ih lăng ih pih păng bruă hơnai ih ƀuh yơh. Lu mơnuih. Đaŏ yua kơ prăk. Đaŏ yua kơ gŏp. Đaŏ yua kơ mơnuih lu. Đaŏ yua kiăng kơ ngă khua. Bruă ƀôn sang lĕ ƀu ngă bruă. Ta ngă bruă ƀôn sang soh ñu lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai đôč. Ta nao ngă tơlơi bruă anai ta đaŏ Ơi Adai đôč lĕ. Ơi Adai thâo ta. Ih ƀuh. Yua anŭn dah ñu hiăp ñu lĕ Ơi Adai thâo ta. Pô ñu nao iâu lĕ pơ Ơi Adai hă. Ơi Adai trŭn, brơi ñu iâu lĕ, ñu đaŏ hă. Sai huă ñăm ƀơ̆ng Ơi Adai plĕ brơi ñu hă. Ƀu hmâo ƀôn sang ta, dah yua mơ̆ng ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm hlâo ta pơhiăp hlâo pơmĭn lah. Anŭn tơlơi kơ ƀuh grăp hrơi mông pih păng bruă hơnai, djăp ƀing tơpul mă bruă hơnai ƀuh yơh. Ƀu thâo jing ôh. Pô dih nao djai. Pô dih djai, pô dih djai kơ djai mơ̆n. Kơ ƀu ngă bruă mĭt wa ah. Ih lăng anăp anai dong, dong mia thŭn mơ̆ng anai dong. Tơm phun prong prong djai. Ƀing thâo lĕ ngă bruă kơ dih čar mơ̆ng đưm djai. Yua hơget lĕ. Ñu ƀu thâo đuaĭ bruă jing, rơwen lĕ jing. Tơpul kơyâo pơtâo ta lĕ. Tơhmâo ia, tơhmâo ia ôh jing, ia pơtuh ia kơ ôh. Ñu tliu ñu djai, krô than, krô akha kơ djai kơ. Tơ kơ mơi kơ pơhiăp anai hiư̆m pă ñu lĕ ƀing mơi kơ ƀing gih mơgao. Mưč mač kơ mơi. Dah gih thâo krŭ gih ngă wơ̆t gih wơ̆t. Tui tơdah mơi kơ thâo krŭ anŭn hmâo ƀing ƀing ñu wơ̆t truh pơ mơi anai yơh. Lĕ kơ mơi kơ tui anŭn dong. Mơi pơhiăp kơ ƀing ñu ñik ñak, ƀing ñu mưč mač ôh bruă, bruă tơpul, ƀing ñu bruă sang anŏ kâo, ƀing ñu anai pih păng ană ƀôn sang ta sa đôč. Dah kiăng ta ñu mă bruă hiư̆m pă lĕ, gih hiư̆m gŏp ƀĕ gŏp gih. Pơră rơwe ƀu kơ gih pơ tơlơi djai brŭ lĕ bưp bit mơ̆n. Pơ bruă kơ dih čar ƀu bưp ôh dih čar. Pô dih lĕ gah Yuan. Pô dih lĕ gah Yuan. Mơ̆ng bruă tơlơi djai anai ñăp tăm tơ ñu pĕ pŏk, tơ ƀuh hĭ gŏp ñu, pơneo gŏp ñu. Wơ̆t ti ƀang ti tŭ neo ƀuh pih yơh. Mơ̆ng wĕ pơweng, pêr, năp prong ƀuh pih yơh. Mơ̆ lĕ bruă kơ dih čar tăm ñu kơ ană ƀôn sang ƀuh ta. Čô lĕ kâo ƀu neo kâo, pô anŭn gah Yuan. Pô dih lĕ kâo ƀu neo kâo, pô anŭn gah Yuan. Mơi kơ mơi đĭč mơi. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn yơh, ană ƀôn sang plơi pla ta rơngot. Tơdah ta lăng kơ bruă ñu ngă ta rơngot ta tlao biă mă lah. Yua hơnai hlơi lĕ, ta dŏ bang hơnai brơi ta ană ƀôn sang ta thâo. Hơnai arăng tŭ mă bruă hơnai lĕ ih ƀuh, Yuan hơnai kăng plư ta mơ̆n, dăng ƀôn sang ta plư ta mơ̆n. Yuan hơnai ñu ƀu dưi ta plư, plư kơ ta plư, ñu plư brơi ană ƀôn sang, dăng ană ƀôn sang ta. Brơi ih thâo, ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn ñu plư kơ ta ană ƀôn sang ta anai hiư̆m pă ñu mă ƀing tơpul ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆n, ƀing mơnuih hmâo anăn dŏ tơlơi kơnăp lĕ ñu mă ƀing anŭn yơh, ƀing anŭn yơh ngă čih anăn dŏ hơnai dŏ. Đa lĕ blan anai čơtrŭn drơi, blan anai tổ chức nhân quyền lah, tổ chức tôn giáo lah, tổ chức anai ñu iâu nhân đạo lah. Hiư̆m pă, Yuan sel tuh prăk tơ ñu, ñu hmâo prăk ôh ñu, ñu ƀu kiăng prăk ôh. Prăk, prăk Yuan, ai tŭ tơ ñu. Anŭn lah. Samơ̆ ta ƀôn sang ta thâo laih. Ta hơdip hăng Yuan, ta thâo laih, Yuan bruă đĭ čar mơ̆n, ta bruă đĭ čar. Yuan lĕ ñu kiăng plih khua kơ ñu pô. Pơ ta hiư̆m pă ta kiăng lŏn ala ta pô, tăm lŏn ta pô, ta pô, kiăng kơ ta pô. Sui thŭn laih ta ngă hlŭn ta ñu. Ta čun thŭn leh. Ih ƀuh mơ̆, rơnŭk Bảo Đại, ta djai mơ̆. Thiệu djai mơ̆. Cộng sản ƀai jai, hơnai ƀing Bảo Đại ƀing Thiệu, dŏ pơ Mi dah anai ƀuh yơh. Ta ñu thâo lăng pơ ta thâo, nao thâo văn phòng anai văn phòng adih. Ih ƀuh. Mơ̆ng blung ană ƀôn sang ta thâo pô ta kiăng đĭ Yuan ñu nao. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, dŏ kiăng đĭ Yuan mơ̆ pia lian ta. Yua kơ ta ƀu ngă kơ ta pô. Pô adih lĕ nao kơ Yuan, pô adih nao kơ Yuan hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi jing. Anŭn mơi ƀuh tơlơi anai mơi ruă kŏ pơmă mơ̆n. Mơi rơngot mă hơi. Tơ ñu rơgơi, mơi ta hơi tơ ñu ƀuh. Samơ̆ hiư̆m pă ñu rơgơi ñu ƀuh lĕ ƀu thâo ană ƀuh mă ƀuôn sang ôh. Thâo kiăng kơ prăk. Thâo pơđĭ kơ ñu pô. Pô adih lĕ kơ Yuan, pô adih kơ Yuan, pih ñu kơ Yuan sel kơ ƀuh. Tơdah ñu lĕ ƀu djơ̆ kơ Yuan ñu ngă bruă ƀôn sang ta Mi djru yơh ta. Pô tlah kơđi djru yơh. Anai ƀu hmâo ôh. Ƀah kơ đĭ lĕ kâo tơpul mơi kol kual hă, ƀu hmâo Yuan ôh mơi. Tlôn ñu Yuan, akŏ ñu Yuan mĕt wa. Pơ Mi, pơ Việt Nam sĕ mơ̆t lĕ đaŏ ih ƀuh. Hmâo ôh ñu lĕ ƀing ih mơi đaŏ kơ Yuan anai. Nhà nước brơi mơi anai, mơi đaŏ kơ Yuan anai mục sư Jrai anai mơ̆n anai ñu lĕ, tha čing yang Jrai mơ̆n, ƀing đaŏ Jrai sel đôč yơh. Ñu ta ƀuh anai akŏ adih. Mơi đaŏ Ơi Adai, mơi ƀu thâo bruă gơ̆t ih ƀuh ñu pơhiăp. Anai Yuan kơm plơi ƀu brơi ñu thâo bruă ƀôn sang ôh, ñu thâo bruă đe čan ñu kiăng đaŏ, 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 đaŏ kơ rup trah. Anŭn lah. Anŭn mơi tơlơi čun tơnŭn ayŏng adơi mĕt wa, kâo khăp pap abih bang ih hŏ, tơlơi ruă ruê anŭn lĕ, kâo ƀu djơ̆ kâo mơi ƀuh. Kơ abih bang phung djuai mơnuih ôh, mơi ƀuh, rơđah mơnuih. Tơlơi pơmĭn khăng anai, tơlơi pơđĭ pô anai, tơlơi pơkah gŏp, mơi ƀuh ƀing anŭn mĕt wa. Tơlơi abih bang ayŏng adơi ta, brơi kơ ih thâo mă bruă, hiư̆m pă, ană ƀôn sang pơčang ră anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, rơkâo ih tơ ih kah pha abih bang mơnuih, thâo hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi mơthưr kơ tơlơi mơ̆ng anai. Bơni ră ƀă lala.